Hah, lah manga Tambaro itu. Abang aja gilo Tambaro. Lah pandai belum galak surang. Apa nanape damenan? Bajadi bana galak. Aduh kijang patah. Tambaro tu nama dape Lah di bae saja galak surang. Bertanya oleh rei kinyo. Ndak mana apik do. Oh, ambo tekan aja kisah lama menan. Oh. Lucu menan. Siapa saja nak menanga bisa tak kejaban dek galak. Kisah apa tu Tambaro? Kisah masuk pengantin baru dulu mentiko. Oh, ketika kami sedang honeymoon. Yo ndak Roy? Dasar gaek jongke. Ado-ado saja nantakan adinyo. Ketika tak lama ngadri itu Tambaro. Sedang honeymoon. Ba tengah ngomong menang muncak. Agak ganji nak mau terang ada dan orang awak juga tu. Yo nak tengok muncak mah. Dek si Roy saja jale tu. Siapa jatuh tu Roy? Oi, Tambaro yo. Awak nanongok bakatokan orang nantenga. Indak namo orang bagai tu do. Sitilah tu mah. Bukan istilah, Roy. Bahasa Inggris tu artinya bulan madu. Ayo tu. Bulan madu. Ale jale dek kalian tu. Honi itu bulan, mon tu madu. Ayo dah menan. Tambah lihat tu Tambaro. Acian deh Tambaro. Sama saja tu nya. Kalau cara awaknya bulan manisan laba namanya. Alah tu Tambaro. Sakit baru dia ni galak. Aja tu. Alun baca itu ada le ala sakit baru mentiko. Ale ndak ka ba tapi ka jamban meko. Ndak baal. Atarikan saya cerita tu Tambaro. Tapi tunggu sebentar Tambaro. Sakit baru mau nangah cerita Tambaro. Kau lagu Tambaro cik dulu banyak. Jadilah. Tapi nak sesak ke Jamban lah dulu. Daripada ke Jamban di Sarawak kau. Minturen kironyo. Lucu aden sakit karena isi punyo iduang den boco
mintuo. Onde malu den dibuenyo, pasopo mintuo malu den dinyo. Kini tio takana den jadi galak surang,